Kar yağışının etkili olduğu bölgelerde gök gürültüsü de duyulmaya başlandı. Kıyı kesimlerinde duyulan şiddetli gök gürültüsü kar yağdığında nadir olarak görülüyor. Gök gürültüsünün asıl nedeni ise denizin üzerinde dolaşan havanın oldukça soğuk olması. Bu durumlarda sıcak hava üzerinde buharlaşan hava üzerindeki havaya hızla yükseliyor. Yükselen hava ise bulut içerisinde küçük dolu tanelerine dönüşüyor. Bu doluların bulutun içinde bulunan buz parçalarıyla elektriksel etkileşime geçmesinin sonucunda gök gürültüsü oluşuyor. Pek çoğumuzun da fark ettiği gibi gök gürültüsünden önce şimşeğin çaktığını ya da yıldırımın düştüğünü görüyoruz. Bunun asıl nedeni ses hızının ışık hızından çok daha yavaş olması.